قدرت انام بالرغم من اني. هلا والله من الاسياد، مقطع جديد وردة فعل جديدة في لعبة فورتنايت. خلونا نشوف مقطعنا مع بعض، let's go. مقطعنا اليوم من قناة فورتنايت برو، باذن الله يكون مقطع ممتع ونستمتع فيه، ف let's go. خلينا نشوف المقطع مع بعض، يلا على طول. So goddamn weird, bro. What the fuck? صوت شخص جالس يرش، ما عليكم من صوت الجوال يا شباب. Just all controller players. To be honest. اوف اوف، ما حد يعدي جنبه، ما حد يعدي. طيح احد؟ كان هو شخص وعلى ما يبدو انه طيحه، بس ما شفته. هو اكيد كان حاس بالموقف، بس انا شخصيا ما شفته يعني. Imagine doing all that. طيحه من فوق. Break this. Hold up, marking. Might try throwing nades from here. I think I Okay, can reach. yeah, I can do it from here. Ready? Alright, you ready? 3, 2, 1, go. I only have Okay. one. I just got يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر Hit one with my You nade. guys can. Can we? يا ساتر. مليون شخص جالس يرش. أوه! قوية قوية. بغى يجيب الثاني، بغى يجيب الثاني ترى. Half of everything. Yeah. Yo, I knocked the guy on my gun. Spray, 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 spray. My marker, my marker. أوه! اوكي. You're a controller. والله شاله. Yeah, I think they might. Yeah, they're ramping up. لو واحد No, قدامه no, on top of you guys. ما قدر يطيحه. They're on top of your house. كان هدف انه اوه He just. كيف Fuck. كيف بوم. Yeah, there's a team under it. They're on there. كان تهور. ايه شفناها امس. God, this game's so dog shit, bro. I get you. توقعت لقطة تشبهها بس طلعت هي نفسها اللقطة. Yeah, I've been. نط على طول. Like what? It just res, just res. I died to fall. Just res. Like I literally just hopped off. the استعجل في النط. Someone in chat says they're at the gas station going. اوكي انا ما انتبهت ايش صار في اللقطة اللي طافت، اذا صار شيء اصلا. This is gonna be one scuffed us damn. بوم. الجيم اللي بعده راح الحافة، مشى خطوة واحدة زيادة Be a scuffed cup. وطاح. I'm gonna heal everybody. Versus frozen. الو He's gone. They know. it's ايش وضعه؟ علق. اثنين اثنين. اوه نزل في مكان سيء، المكان اصلا فيه فخ. Wait, what? Oh. المكان فيه فخ. How that كيف؟ What, I just fall through the floor? كيف؟ اوكي. I don't know. اللي بعده. Baby Yoda back bling coming to Fortnite after Star Wars. اوكي هاي الشنطة Would you buy it? I don't even المفروض think that's a تنزل question. في اللعبة. I'd probably wear it every day. That'd be هذه amazing. الشنطة يا شباب. Dude, imagine. Wait, I didn't even think about that. Baby Yoda back bling. I'm getting shot in the back. I have zero max. No box, no box. I knocked him. حوس الوضع، حوس الوضع، ممكن يموت في أي لحظة. دخل عليهم واحد، اثنين، مو واحد. كم واحد دخل عليه؟ خلص على الكل، خلص على الكل. نظف المكان. I killed him, killed him, killed him. Above me, above me. يا ساتر يا ساتر، شنو هذا يا شباب؟ I شو اللي قاعد يصير يا شباب؟ I don't know why they're just getting in. Oh. All right, boys, we tried. They وش just اللي literally كان قاعد just يصير يا beat us. شباب؟ I don't know. Don't want to be the one to say it, but it might be over. اللي بعده خلونا نشوف الحين وش بيكون بعد عندنا. انا شخصيا اصلا ما كنت ادري وش قاعد يصير بالضبط في اللقطه اللي طافت. اللقطه اللي طافت ما ادري كيف الوضع. اللقطات اللي قاعد نشوفها اغلبها يعني فيها زحمه غير طبيعيه. انا اللقطات اللي مثل هذه ما افضلها. ف خلينا نقدم لان في سوالف ما ادري شنو. I'm in a game with you, Foxy. Are you kidding me? Oh God. Okay. No pressure. It's fine. Where you wanna go, Queen? I just had a heart attack. يا ورا، okay. لما جاء رفع طاقته على طول حبيب. يلا عاد، يلا عاد. I'll be taking that. I'm not sure if that's my Twitch moderator or not, but if Woo! it is, I apologize. كان ميت، كان فعليا Cheated. No cap. ميت يا شباب. Club last night. Okay، لقطات سوالف، خلينا نقدم. Tom killed Vivid. Oh, I don't know. Tom, what the hell did you do? ليه؟ اوه فخمن. Oh my God! وش ده؟ Doggy style! يا ساتر. كأنه شفنا اللقطة يا أمس، كأنه، أظن، مو متأكد. The whole fucking team, Tom. They probably get like a better placement. أظن بس مو متأكد. I know. I fucking shit on. That's what I'm saying. ما أدري وش اللي صار فجأة. Yeah, he's got it. No, I فركش المكان. I yelled too. I go, I shit on them. You were like, stay alive, stay alive. You guys push him. I have eyes on the other one. في واحد قدامه. Nice. Someone get on top of barn. Get on top of barn. Get on top of barn. في واحد قدامه المفروض. Turning back. إيه. Who's nading me? Don't. Get my reboot out. Go get my reboot. Go get my reboot. Defend the farm. Fuck. بيقرب المفروض. Get the reboot. I'm picking him up. Yeah, I'm picking him up. Okay. He's gonna be on top of house. He's gonna be on top of house. He's gonna be on top of house. I can 1v1 him. I'm max health. I have three. وش الخطة اللي بيسويها؟ Blue tack. We're getting tagged from behind. Tagged from behind. Where? Oh yeah, I struck. ما شفت انا اول شيء. Okay, really? Just stay up. Go up, go up by one thing. Okay, I'm about to look up. Look up, look up. شباب ما علينا احنا من الكلام اللي قاعد يقولونه. واو، ميت، شبه ميت. Tiku right below you. Tiku right below you. Behind you, behind you, behind you, behind you, behind you, behind you, fire, behind you. Look at me. One shot, one shot. Oh, he's one shot. Oh my God, man. I might die to zone. احسه بيموت، احسه بيموت. 80 white or مات، مات رسميا، رسميا مات، رسميا مات وموت خويه معاه. hit him white, bro. طيحته من فوق موتته. 3 points, that's it. What? Yeah, how did we only get three? What the fuck? Okay. Give me the bandages. Oh, okay. Here. We're gonna have to relight it. Here, I drop all my wood. Have to relight it. Relighting a campfire is gonna. They're probably Oh. We should start drinking minis, dude. Oh my God. Need This more is wood. I have awesome. no wood. Somebody stoke it. I have zero 300 wood. wood, 250 wood. I got it. I got it. Uh oh. We're good. We're good. We're good. Stoking. Probably 1 minute. واو، مات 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 مات. It was Zextro's team. Yes, push, push, calculator. Yes. شباب انتهوا. Aww. انتهوا كلهم، انتهوا كلهم. Yo, I hit him white. I hit him white. اوه، Drop it down. I dropped down. على بالي طاح. واحد داخل، واحد داخل، واحد، اثنين اتوقع، واحد داخل والثاني وراه. I hit that. Knock another one. حلو. I top, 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 top so hard. Top the whole floor. Hard top. الوضع حماس. فوق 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 فوق. Yeah, I'm spraying him. طيحه. Yeah, I بطل. got not two of them. Yo, get the mask, get the mask. طيح الاثنين، حرام ما يفوزون. على هذا Us versus side. It's just us versus نزله؟ side. One down. He's one shot. He has no mask. He has. عطاه. صح عليك، والله اسطوره. والله اسطوره. راح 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 راح. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. يلا. يا لا، ما مستحيل، لا، ما بيفوزون. شال اثنين. بعد في هناك. ميت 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 ميت. خلاص خلاص، انتهى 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 انتهى. مستحيل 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 مستحيل، صعب. يلا يا شباب، هذا مقطعنا بشكل كامل. لو في اي لقطه شايفينها من قبل وناسينها ترى عادي جدا، عادي اشوف شيء امس واليوم ما انساه، جدا عادي. على اي حال اتمنى عجبكم المقطع، لو تزر like لا تنسون تشتركون في قناه الرئيسيه، رابط موجود تحت. اشوفكم على خير، مع السلامه. ال like امره مهم، طقه ولا تهتم، انضم لجيشنا الخرافي اللي يقال عنه فخم، يسيطر على هذا جيشنا يا عم، والاسياد اسطوره تتناقل على كل فم. اشتراكك تنضم وهذه اسهل وسيله، قناه للصغار والكبار وتعتبر جميله، تقدر تشترك في لحظه تراهي ما هي حيله. اما.